Tongdit Media kɛ cäŋ kä 5 kä pay 12 kɛ ruɔ̱n 2025. Ɣän Mak Baŋot Gök ben nuŋ lääri ti kɔn la nuŋ yɛn i̱ ciaŋ kä Tongdit Media kɛ tin lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy Jinub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 5 kä pay 12, Tongdit Media ben nuŋ lääri da̱ŋ rɛw ti exclusive. Lääri da̱ŋ rɛw tɔ bakɛ lat lä nɛy kɛ community of Akobo, Akobo County kä Jonglei State. Lääri da̱ŋ rɛw tɔ lääri nhiam te nɛy kɛ question mi go̱o̱r nɛy bak nuŋ ji̱ Akobo about a recent slogan mi ca produce ɛ kɛn as a community of Akobo mi lar kɛ yɛ ɣöö ɛ wec kɔc, ɛ wec tekɛ mal. So on this slogan, Tongdit Media bɛ ruac about ɣöö nɛnɛ the reason luɔt kɛ ji̱ Akobo kɛ ɣöö ɛ wec kɔc, ɛ wec tɛ mal. Is it a mal mi te kamnikiɛn kä rɔɔdiɛn as ji̱ Akobo kiɛ mal kɛ ram mi jiɛ raar coming from outside to Akobo? So that is slogan bakɔ thiri yɛ mäth bakɔ ruac jɔɔdɛ. And go̱o̱r nɛy kɛ ɣöö ji̱ Akobo ram mi ciɛ jek ɛn jɔw mɛ liŋɛ gɔaa kɛ ɣöö that is slogan. Hel a mal mi lot yɛn ɛ kamnikun la ji̱ Akobo kiɛ mal mi jiɛn from outside wëë kä yɛ kä Akobo mi lar yɛn ɛ kɛ ɣöö ɛ wec tɛ mal kiɛ ɛ wec kɔc. Mɛ rɛw rɛm mɛ wä kä ji̱ Akobo ɛ ɣöö SPLM-IO, ala acting chairman of the SPLM-IO ni Nathaniel Oyet. Cɛ ri kɛ ta̱a̱ŋdan ɛn cɛ restructuring cɛ lat kä all the location ni ti kɔn te SPLM-IO thi̱n, ni kä Equatoria, ni kä Bahr el Ghazal, ni kä Upper Nile, and within rɛy Nuääri kä counties da̱ŋ 16. Cɛ raan kuany kä Uror, cɛ raan kuany kä Nyirol, cɛ raan kuany kä Ayod, cɛ raan kuany kä Pangak. We have in Nasir, we have in Ulang, kä county ni kɔn diaal kä Eastern Nuer. Cɛ na yɛ kuany thi̱n as a commissioners. And that exactly jɛn bi tuɔɔk kä Akobo kɛ ni̱n wä kɔn thi̱n ti. Whether ŋäc yɛn kiɛ kui̱ yɛn, whether you are ready for it kiɛ ci yɛn ready for it. And this reason jɛn number 2 ba ku ruac jɔɔt ba yɛ lat wä the reason in tuɔɔk kä ba commissioner ba nööŋ kä Akobo. Ɛ din wu tɔrɔ kɛn diaal den ɛ nuŋ yɛ walɛ as a topic. Kɛ gua̱a̱ ca̱ŋ da̱a̱r ɛmɛ kä Tongdit Media mi lar nɛ kä ɣöö ji̱ ram mi ciɛ jek ɔ kuɛ ciɛɛr kɛ ɣöö ba jek ɛ mädu. Mɔ mɛ raan Akobo mɔ mi lot message mɔ jɛ mɔ. Mɔ kɔn wä loc thi̱n kɛɛli. Riet in nhiam mi naan thiec nɛ yɛ mɛ ruac nɛ jɔɔdɛ kä ɣöö lar kɛ yɛ as a new slogan kä Akobo ɛn ɣöö wec kɔc. Slogan mɛ pay rɔɔdɛ tuɔɔk canɛ nɛn la kɔn a kuɛn online liŋ kɔn kä ta̱a̱ŋdan ɛn kua advocate. Ɛn nɛy liŋ kɔn ti kua create, ti kua support with their own political interest. So kä kɔ ɛn ɣöö wec kɔc kua compare kɛ riet mi la lar kɛ, we are sorry to say, la lar kɛ jɛ ɛ ji̱ lɛrä. Ba ji̱ ɣöö lɛrä mɛ yɔ̱ŋ bi cuath ci ko̱l ɛ bi ri̱i̱c. Lun ɣöö yɔ̱ŋ ji̱ ɣöö nɛy bä kɔn ji̱ lɛrä, we will still coming back to our land. So nɔmɔ ɛ compromise of ɣöö ci duɔɔr cop ni pɛɛk dee yɛ kɛ nyan. Then ba blame ni kɔ̱kiɛn tin bɛl kɛ kɛ ba kulɛ put on that. Kä ɣöö nɛnɛ we don't care, cäŋ ci waŋ bä lɛr bä, we will come back. Mɔ riet dualä. The same like riet kä ɣöö wec kɔc. Kä ji̱ Akobo as a new word. Ci ji̱ Akobo yɛ wä puɔr jäk. Ala nɛy ti ci dual. Original mɛ tuɔk rɔɔdɛ riet mɔ. Tuɔk rɔɔdɛ kɛ this 2025. But mi yi ri̱i̱n nhial mi yɛ bo̱k gua̱nh. Cɛ bo̱k Nathɛr, cɛ bo̱k ni. Cɛ jɔɔc kä ɣöö this year a year of bo̱k riath nhiali. So cu that atmosphere jiɔmɛ kɔc kɔc ɛmɔ yɛ bä raar kä ji̱ Akobo within. Kä ɣöö gaari wec kɔc, we accept every humiliation. Ɛn mɛ ba lät kä kɔnɔ. We accept because ci na bä gaak kä Akobo. So we see all those humiliation. Ci rɛ ga̱a̱c wä kä Akobo, cakɛ kuny commissioner mi kɛn kɛn decide wä dara commissioner yɛn. They are intimidating themselves. Gak naath tɛkɛ buɔkni ti kɛn bum nɛy ti kua kum mi la kum a iwä intimidate. Kɛ ŋu kɛ ŋu. So cikɛ cop kään that stage. Mëë nuŋ atmosphere mi cɛ jɛ nɔmɔ. Kä Akobo ba embrace ɛ naath kä ɣöö nɛnɛ let us accept any humiliation. Cɛ ri mi yak lar ɛ duaar ria̱c nhial kä ɣöö ria̱c nhial bɛ bo̱k kä Akobo. So now, nɔmɔ bä agenda that we are asking them. Kä ɣöö ɛl kä yɛ mëë dan mëë luɔt kä ɣöö wec kɔc luɔt yɛn kamkun. Kiɛ luɔt yɛn ɣöö nɛnɛ dee te external force that you condone any humiliation. Kä ɣöö bi wec kɔc ca yɛ bi bo̱k. Ɛ mi cär kɛ nɔ ɛ one scenario kä ji̱ Akobo kä ɣöö tuɔk rɔɔdɛ. Kä ɣöö nɛnɛ ca Akobo ca bi bo̱k. Nam canɛ ben kä situation ni naan te kä ground today. Kä Akobo tɛkɛ eldest, we know them. Nɛ kä wä tɔŋ liɛ nɛ kä ŋa cikɛ ruac. Kɔn ni te kɔn, we have those record. Wä tɔŋ liɛ lar jɛ kä wä nɛnɛ mi ci gua̱a̱th kɛl attack rɛy lɔɔkä. Ci lɔw diaal ci kɛ attack. So riet ɛmɔ yuɛ thɔn ni yɛrɛ mi tɛkɛ wec ci lar ram mi di̱i̱t. Lakin a Wutɔŋliɛ is in Akobo. Attack in lat Wutɔŋliɛ is happening day and night. Rɛy lɔɔkä mi dɔ̱diɛn. Ca Wuror ca bok kä payam ni da̱ŋ rɛw. Kɛ kɔn ni̱ni. Ca Nyirɔl ca bok kɛ kɔr ni̱ni. So ɛn attack ɛ luɔt kɛ ɛ Wutɔŋ. Ɛl ŋotdɛ tɛ gua̱a̱dɛ kä ni lotdɛ ni kä ɣöö nɛ mi ci gua̱a̱th kɛl mi ci attack. Lot ɣöö dee ŋu lɛl yani ŋu dee lɛl ɔ. As a leader, as a kuäär, mi liɛŋkɛ lɔw mi te rɛy lɔɔkä. So ɛ ruac mi ciec jɛ nɔmɔ ɛ puɔ̱ny lat kɛ di̱t tin la di̱t lɔɔkä la di̱t Akobo ti ruac about attack rɛy lɔɔkä. In contrast with the situation te rɛy Akobo ɛn tämɛ mi ruac kɔn ɛ walɛ mɛ. Cakɔ ruac jɔɔdɛ kɔr ni ca jiök Akobo decision making ca spoil, ca ŋa̱r ŋa̱r. Ca ŋa̱r ŋa̱r kɛ influence mi jiɛn Bor kä Riɛk Ga̱a̱c. Cɛ tekɛ element within Akobo ti cɛ kɔk kɛ yio̱w individual in ram muc kɛ yio̱w. Kä buɔkni we have their name ca kɛ lat mi dan ciöt kiɛ nɛ ŋak kɛ nɛ ŋak kä ciɛ ŋak. Nɛ itɔ that are in Akobo today. Kua decision making kä Akobo kua spoil kɛn kɛ interest of Riɛk Ga̱a̱c. Riɛk Ga̱a̱c interest dee cɛ Gat Nyalɛw cɛ nöŋ kä Akobo kɛ ciöt SPLM-IO to confuse people ti kɔn te ground. So that situation canɛ nɛn lɛ rɔɔdɛ kɛ gua̱a̱th ɛ bär. Mëë cop kɛ ɣöö nɛnɛ ci ji̱ Akobo cikɛ la vulnerable in that stage. Ko ca kɛ intrude ci na kɛ cuoth rɛydiɛn. Ca kamkiɛn ca kɛ däk. It become a question of ɣöö nɛnɛ value la value Akobo. Hɛl te thi̱n is protected ku kɛn gaŋ. Kä guic nɛn ɔ kiɛn ti cɛ kɛ other societies, our communities ti kɔn te raar. Ji̱ Akobo this day tekɛ di kä their political position. Dhar ciɛki ti ce̱tkɛ ta̱a̱ la nɛy kä ɣöö nɛnɛ jɛ tekɛ intrusion nɛy ti te diɛ rath kä Akobo ti dak Akobo ti ca na da̱a̱k. Cɛ ben kä stage of today. Te nɛy la̱r kɛ jɛ kä ɣöö nɛnɛ Gat Nyalɛw wee kual naŋ kä Akobo kɛ interest Riɛk Ga̱a̱c. Min ku Akobo lɛ spoil. But mëë ci kɛn tëë diaal ɛ liɛp kɛ ca rɔ la̱t ca rɛy lɔɔkä ca attack in multiple location. I̱ mi wa wuɔc i̱ bi na gaak. So the question kuɛ la wä kɛn ji̱ Akobo kä ɣöö nɛnɛ ram mi la lar ɣöö mi ca Gat Nyalɛw mi ca wuɔc i̱ bi na gaak. Tëë kä Akobo rɛydun wanɔ. 'Cause there are many example. Ca nɛy ti kulɛ woc kä Akobo. Mi tɛm mi la no̱o̱ŋ gakɛ kä raan kɛnɛ cieŋ mani la cieŋ gua̱a̱n dee no̱o̱ŋ wur mi la cual Gatwec Rɛɛt mëëdan Gatwec Rɛɛt Dɛɛŋ. During Cuɔl Tööt. Mi Gatwec Rɛɛt Dɛɛŋ mɛ ca ɣɔn group de mëëdan ɛ lar jɛ ci Cuɔl Tööt ben kä ya mat kä ya Cuɔl Tööt kuany. Mi yɔ lar kɛn mor rɛy te kä Köpɛ yɔ yɛ kacdun. Cuɛ to̱r bɛ ba bi woc ba woc ni kumɛ kɛ wuɔcdɛ mɛ dɔ̱diɛn. Ci wä pen di nyuur raan köm naan nobody can say. Iɣän bä raan gaŋ wi̱i̱ kɔam i̱ bä nyieny kɛ mor. A yiëë thirik mi guiy yɛ mor i̱ nyieny kɛ mor kɔn is your lose. Yɛn ɛ la rɔ ɣöö nɛ mi ca gat nyal ɛ woc there is ko̱r kä Köpɛ kɛ ŋu. Ɛn ɛ nyieny kɛ na dɔk kɛ wä ruath kɛ nyieny kɛ mor tɔ. Kiɛ kɛ cië näri dee la cië pee rɛ nyieny kɛ mor tɔ. Thilɛ thuɔ̱k kɛ yɛn ɛmɔ. That the question mi dee yɛn rɔ thiec ni kam ni kun kä ɣöö within Köpɛ inɛ. Ɛŋa mi dee mor ti yuan mac kɛ ciöt gat rɛy Nyalɛw? Bɛ jiɛɛn ala jɛn kiɛ bɛ jiɛɛn ala community. And if it happen, result bɛ tëëdi kɛ kɛ. Very simple question you can answer. Bi lun wä kac baŋ ca thiɛk gat Nyalɛw ca nööŋ kɛ interest Riɛk Ga̱a̱c mi ci gua̱a̱r ɛ thuɔ̱k ba woc ba radiɛn ba la̱th thi̱n. So ji̱ ram mi duɔ̱c mac dumɔ bi dun duäc lakin ɛ you lose. Ɛ ji̱n tɛm mɛc kɛn. So nɔnɔ ɛ puɔ̱ny dan lun ɣöö nɛnɛ slogan mi cuali wec kɔc ɛ riɛt dualä. Kä mëë tuɔk i̱ bɛ dan tuɔk ɣöö nɛnɛ ci ri̱i̱n dan ci Köp bi buk. That they condone every humiliation ni jiɛn outside mɛ bäkä Köp mɔ. Makɛ jɛ. Cua bi nyɔk mi kua connect kɛ ta̱a̱ wek kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛ ɣöö Riɛk Ga̱a̱c mi wek Köp lo̱k jɛ ji̱ Köp diaal. Cu kɛn element tëë kɔn tëë kua environment kua threat mi wa lɛl nɛy bi na nyieny bi na nyieny. Cu na rɔ kɔn ben internal kä ɣöö na ci nyieny wec kɔc ilɛ Riɛk Ga̱a̱c kam. Riɛk Ga̱a̱c tëë diɛw kɛ dɔ̱ŋ bɛ kam kɛ kɛn element tëë kɔn nɔŋ dee kɔ moc yɔw dɔ̱ŋ dee kɔ lɛl cɛ lɔ wa lɔal. So now people of Akobo, ram lar jɛ ni bä gaak raan kɛ ɣöö war support of interest Riɛk Ga̱a̱c is your lose. That is the reason. In cäŋ wuɔc kɛ kuëth Nyalɛw run, nobody will fight you. Thil ram bi gaak kɛ ŋa. Tɔrɔ is all about your slogan kä ɣöö wec kɔc. Plus ɣöö nɛnɛ ram mi car jɛ kä ɣöö nɛnɛ mi ca kuëth Nyalɛw wec dee na nyieny ɛ kacdu. Thil ram bi nyieny kɛ ɣöö Köpɛ no one alone can fight more. Mi dee ko̱r yɛ luäŋ. Kä ciɛ ji̱ di̱t ɛn ɣöö woc kɛ raan kä bi ciɛ man te rɔk rɔk ɛ kä la ŋotdɛ bɛ jiɛɛn by all means. So ruac mɔ jɛ ŋua̱a̱dɛ. Mi dɔ̱diɛn ɛ change ni bä rɔ lat kä Köpɛ. Confusion jathin. And we always talk about it. Kä ɣöö ji̱n, you must have a color. Constitution of South Sudan. Ci bi a wɛt amä la ni la ɣöö bia ram mi riaw riaw kädɛ. You support the oppressor. Ku government ku you support. And here, ji̱n ti kɛɛl kɛ kumɛ SPLM-IO kɛ revolution. So you must choose your direction. Kä ɣöö di Akobo ɛ center of SPLM-IO. Ɛ leny raar lɛ joc thi̱n. Ciɛ rɔ juɔc raar mi dun lɔ establish by your own. Lakin currently, män ni capkɛ, with exception of those individual ti piɔw tɔ dhɔr IO. Kä mi ji̱ raan IO mi dɔɔŋ lɔcdu kɛ ɣöö raan IO supporting Riek Machar, bi wut bi la cual i̱ Nathaniel Oyet, you must accept any directive coming from him. So that apathetic thinking nɛy ti kɔn a car kɛ jɛ ɣöö wut ɛmɛ kɛ juɔp bi kä ŋu. Tɔrɔ, if you look into the SPLM-IO operation today, tin lat kɛ rɔɔdiɛn. Tɛ̈r yɛ kä Torit, tɛ̈r yɛ kä Yambio, tɛ̈r yɛ kä Yei, cikɛ tɛɛr Nuɔ̱ɔ̱ri. And if you talk of mobilization, Nathaniel Oyet mobilize his own people. Tekɛ mobilize, tekɛ front line today. That you cannot doubt his commitment. Ciɛ dee mi doubt ɣöö nɛnɛ thilɛ mi luäŋ rɛy kumɛ kä SPLM-IO. So mi tuɔɔk today, cɛ duɔth ala acting chairman legally, kä law, kä ganun of the party. So ram lar jɛ ɣän ciɛ accept appointment mɔ, you choose your direction. Ɛ ji̱n enemy within the SPLM-IO. So mi dɔɔŋ lɔcdu, mi ji̱ revolutionary, mi ji̱ ram mi inform of what you are doing, min caari, min guuri, mi cɛ ji̱ inform mɛ gɔaa kɛ jɛ, you accept Oyet. Ɛn mɛ lar is your leader kä SPLM-IO. So bi lot i̱ ɣöö kɛ ni̱n ti yɛn mi la nɛy kɛ ɣöö ni Akobo, there will be change. Whether nhɔakɛ jɛ kɛn ji̱ Akobo, whether lo̱kɛ jɛ, Oyet will make restructuring of his movement kä Akobo. Bɛ kua̱r bɛ kuany. Bɛ commissioner bɛ kuany. Bɛ administrators ti kɔ̱kiɛn ti ciɛ kɛ payam administrators bɛ wä nyɔk mi kuanyɛ kɛ. The same like ta̱yɛ lat kä Uror, ta̱yɛ lat kä Nyirol, ta̱yɛ lat kä Nathɛr, bɛ lat kä Ulaŋ, bɛ lat kä kɔn ri kɔ̱kiɛn kä Eastern Nuer, mäni ni Bentiu, mäni ni Equatoria, mäni ni Bahr el Ghazal. Nobody can say no. So ruac mɔ wä kä ji̱ Akobo directly. Cɛ kɛ ta̱a̱ lar nɛ kɛ ɣöö mi ciɛ jek kuɛ share kɛ ɣöö bɛ kɛ kulɛ cop. Your friend kɔn te yɛn kä group kɛɛl bɛ kɛ cop kä ji̱ Akobo. And if we come to the summary, wä wec kɔc. They must to revise that. Ɛ riɛt dualä. And if dual mi riey nhial kɛ ɣöö riey nhial bɛ na bok. Riey nhial canɛ nɛn cɛ bok. If you talk of Laŋken, a populace like Akobo. Ɛ jɛn rɛy Lɔɔkä, jɛn däär Lɔɔkä, jɛn the heart of Lɔw. Of Muɔtɔt ti ca bok tɔ̱ kɛ ni diaal ti. Kä kɛ Lɔw cieŋ päl. Cɛ dee wan pek Lɔɔkä ni kä Akobo mi dee lar wä nɛ nɛ we fear. We accept every humiliation mi dee Lɔw humiliate. I̱ kɛ ɣöö ba na bok. Nothing. So nɔnɔ slogan mɔ is a dead slogan. Political equipment pin ni enemy of Akobo community. Wä yɛ wi̱dun. Wec mi leth a leth. So kɛl ɛnɔ. Mi rɛwdɛ, ɛ jɛn ta̱a̱ na yak lat kɛ change that will happen kä SPLM-IO. So kɔn nɛy diaal SPLM-IO members. Gua̱thni diaal, we accept any change ba lat ɔ. 'Cause this is the operation. In absence of the chairman, the acting chairman bɛ lät together with us, bi kum bɛ wä. We continues. So ti yet tɔrɔ kɛn dee kɛ no̱o̱ŋ together today kɛ gua̱a̱th caŋ da̱a̱r ɛmɛ. Tin dee kɛ lar wä kɛ update ni. Ti wä kɛ ji̱ Akobo in particular ti jiɛn kɛ.